Voy a bajar ahí a un área. Voy a ver por dónde bajo. Que hay una roca gigante acá, donde a lo mejor les puedo hacer unas tomas de una vista impresionante que hay aquí. Me está marcando mucho, llamando mucho la atención este lugar, porque hay vistas muy bonitas. Aquí pudimos pasar con un poquito más de seguridad. Y llegué a esta roca gigante, que me voy a tratar de acercar lo más que pueda a la orilla, y que yo creo que es acá, para mostrarles esto, mi gente.